Noas de sa domu de s'antzianu in Carbònia. Sa domu de s'antzianu de bia Mazzini in Carbònia at a serrai a coitu. In ocasioni de su Cunsillu Comunali fatu ariseru, sa sìndiga Massidda at arrespostu a un'interrogatzioni presentada de su Partidu de is Sardos, innui pediant a su primu tzitadinu de Carbònia de adotai una mesura po donai tempus in prus po chi potzant fai is traballus netzessàrius e de fundamentu a ponni in seguridadi s'edifìtziu. Si funt bintus is tres mesis de postergada detzìdius in su mesi austu de sa prefeta de Casteddu Giuliana Perrotta. Cenàbura passau sa sìndiga de Carbònia at atobiau a sa prefeta de Casteddu po averiguai s'istadu de adelantu de is traballus. In una nota ispartzinau de s'amministratzioni comunali si ligit chi, mancai ddis apant donau tempus po si ponni a norma, no ant fatu nudda. Sa prefeta, pigau atu de sa situatzioni, at tzertificau s'impossibilidadi a un'atra postergada. Sa strutura no tenit, a s'istadu de oi, is rechisitus po sighì cun is fainas suas. Confartesanau, unu bandu po finantziai sa partetzipada de is impresas alimentaris piticheddas de Sardigna a fieras natzionalis e internatzionalis. Est un'agiudu de importu po proponni is produtus issoru in Itàlia e in s'arrestu de su mundu. Is impresas piticas e piticheddeddas de sa banda alimentari de Sardigna, medas aposentadas in su Sulcis, ant a podi partetzipai a manifestadas de sa banda, imperendi unu contributu regionali po aparai e bendi is produtus issoru. Dd'annùntziat Confartesanau Impresas Sardigna, informendi chi s'Agentzia regionali po amministrai e ispartzinai is agiudus in agricoltura at publicau unu bandu destinau a produsidoris agrìcolos e alimentaris sardus chi finàntziat sa partetzipada a acontèssidas de importu. Esercitatzioni in portu de Santu Antiogu. Arisera mengianu, faciora 'e noioras, s'est tenta in su portu cumertziali de Santu Antiogu un'esercitatzioni particulari cun s'intentu de averiguai s'atùliu de is protzeduras de seguresa contras a incuinamentu e fogu in àmbitu portuali. Sa capassidadi de arrespusta de is arresursas imperadas a cumprì s'abisòngiu de essi sempri prontus a interbenni in s'atopu de un'emergèntzia. S'esercitatzioni at ispintau de ai agatau in una bita carradora de sali un'imboddicu dudosu collegau a unu sonu chi tenit sa bisura de un'ordinnu esplosivu, iscopiendi fait tenni unu fogu in sa strutura po carriai su sali e custu causat bia sua sa ghetada a mari de sustàntzias incuinantis e sa pèrdida de cuscièntzia de su personali de billa in s'imprantu. Ddoi ant partetzipau is carabineris de Santu Antiogu, sa Guàrdia de Finàntzia, una patùllia de sa Politzia de Istadu e su centudexiotu. Reformadoris sardus, martis bintiduus a is cincu e mesu in is localis de s'Oratòriu de Santu Pontzianu ant convocau su coordinamentu de su Tzìrculu de Carbònia de su Partidu de is Arreformadoris Sardus. A s'òrdini de sa dì ddoi at sa cumprida de sa dirigidura tzitadina, s'eletzioni de su coordinadori e sa situatzioni polìtica locali. Ddoi at a partetzipai su coordinadori regionali de is Arreformadoris Sardus, Perdu Fois. Cuntzertu in su parcu skate de Carbònia, sàbudu dexiannoi, est a nai custu merì, su Fire One, parcu de skate at a presentai a su cantautori folk americanu Christopher Paul Stelling, in gira peri unas cantu tzitadis europeas, chi po s'Italia at a sonai in Sardigna sceti. S'acontèssida dd'ant cuncordada su Mis Cuntzertus e sa Scannu Sessions.